Omukoro ogu bagukoreire aha kishaayi kya Kabyanda Town Council kandi aba bejuniise omugisha ogu okushaba enganzi y'eihanga ku abahwera akabaheereza obuyambi omu kutunguura eby'amagara. Mbwenu munonga titwine bitanda, titwine mifarasi kandi twineho jaamu y'abantu ahabw'okugira ngu turi aha boda abamwe nibaruga Tanzania abandi nibaruga Rwanda abandi nibaruga Mwizi. Ninshaba obuhabuzi ekya Uganda Mbwenu baateera maramu, baateera koransi kuruga hariya aha maini bakagitsya aha zireeta zonka nizitwara bakaba Eky'okutangaaza omuri Isingiro disiturikiti okubaasa kutaayaayisa ow'ekitiinisa enganzi y'eihanga Prime Minister okubaasa akatukorera emirimo mingi eriizooba omuri Isingiro disiturikiti. Eky'okubanza twaza omuri Mbale egomborora ya Mbale twayita ebinyonyi bibiri n'eibaare eri rimwe. Twayiguraho sikiimu y'amaizi erikuruga Kibeba omuri omuri Mbale sub county kandi twayiguraho endiijo eya Nyabyondo and Ndizi town council mbwenu ezo system zoona twazigura twasiga twazikwasa abantu. Enganzi y'eihanga ahamiize abany'Isingiro ku enguuto za Isingiro ezitwire nizibateganisa zirikwija kukorwa kandi n'amarwariro nago nigaija kuteebwa aha mutindo. Abantu ba Isingiro mwine omugisa. District Hospital she's reminding me. Timwine irwariro eriringana n'erikusembayo mugenda Mbarara. Ekyo kyo nakyo mutakuhika maama ohandiike ebaruha noyesiga oriya akakuragire kandi Uganda eirwariro barikora. Gashakwa Felix Nduhura.